Nyob zoo na, nyob zoo kuv cov niam cov txiv cov kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Hnub no yog hnub Sunday xwb kuj, los sis yog hnub vas a thiv, hnub peb pe hawm Vajtswv. Yog li ntawd lub sij hawm no nws kuj tseem yog sawv ntxov xwb, ces nws kuj yog lub sij hawm tsaus ntuj nyob rau sab teb chaws Amelikas, los sis yog lub sij hawm tab tom yog ib tag hmo nyob rau sab teb chaws Fab Kis. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces nim no kuv yuav kom me nyuam mus muab lub khob no na, coj mus ntim txhuv kom kuv puv rau lub khob no. Ces ntim ib khob txhuv los no ces kuv yuav los nim no qhia txog ntawm Tswv Yexus zaj thiab Vajtswv zaj pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws sib cog kawm. Tus yuav tham mus tham los tib qho qub ntau xwb, tab sis mas vim rau qhov tias Vajtswv zaj, Tswv Yexus zaj nws yeej qhia li ntawd ces peb yuav tsum tau tham li ntawd. Ces yog li ntawd, nim no peb yuav tau sib cog kawm, es sib cog ua kev paub. Koj yog tus tsis tau ntseeg Vajtswv, koj tsis nyiam kuj tsis ua li cas. Thaum koj hnov kuv tham txog tias yog Vajtswv zaj xwb, koj tsis nyiam, koj yuav mus saib rau lwm tshooj sab tod los kav liam. Tab sis yog koj pom hais tias, o, sim saib seb lawv cov ntseeg Vajtswv ntawd lawv twb tsis muaj khawv koob tsis muaj dab tsi seb lawv tus Vajtswv yuav tuav lawv tes khov npaum li cas es lawv tus Vajtswv yuav pab lawv npaum li cas. Xav saib thaum pib mus kom txog thaum xaus no los thov caw koj los koom kuv es peb sib cog saib mus na. Txuas ntxiv no mus peb sib cog saib mus rau yav tom ntej, mus rau qhov xaus. Ces kom me nyuam yaus nqa lub khob no mus ntim txhuv kom kuv los lawm. Hnub no kuv yuav los muab ib qho kees qhia rau cov me nyuam yaus yom. Qhov no mas nws yog ib qho kees uas yuav qhia txog Vajtswv zaj na. Qhov ntawm no mas nws tsuas yog ib qho uas qhia txog, hais piv txog hais tias yog yus, no mas yog khob txhuv xwb os. Ntawm no yog khob txhuv os. Yog khob txhuv no yus muab tus no tsij rau hauv yuav ua li cas nws thiaj nqa tau yus na. Mas nim no khob txhuv no no ces nws yuav qhia txog ntawm Vajtswv zaj rau peb na. Mas yog hais tias thaum uas koj tsis muaj kev ntseeg tiag tiag no ces koj uas muab tus pas no nkaug khob txhuv no rau hauv ces koj nkaug rau ces koj rho no na yom. Koj muab nkaug kiag khob txhuv no ces koj rho ces yeej rho laib no na. Yog tias thaum uas koj ntseeg hais tias Tswv Yexus yeej nyob hauv, yeej muaj Tswv Yexus kav kuv lub neej, kuv yeej tso siab tag nrho rau Tswv Yexus ciaj los tuag ntawm Tswv Yexus, tuag los tuag ntawm Tswv Yexus, ciaj los ciaj ntawm Tswv Yexus rau sab ntsuj plig ces koj muab nkaug kiag no rau hauv ces thaum koj nkaug tau lawm ces nws yuav nqa hlo tau khob txhuv sawv tsees los na. Li no, ces nws koj nqa laib khob txhuv li no. Mas qhov no mas nws yog ib qho uas yog yus txoj kev ntseeg. Koj ntseeg ruaj khov ces khob txhuv no ces koj muab tus pas nkaug tau no ces koj yuav nyiam nqa li no mus txawb qhov twg los koj tuav tus pas nqa xwb na. Mas yuav tsum yog ciaj ntawm Tswv Yexus, tuag los tuag ntawm Tswv Yexus, tuag saum ntuj khaub lig, yuav tsum yog tuag rau saud. Yog li ntawd hnub no tau hais tias nqa tau, kuv los mus thov xoj kuv cov niam tub no tag nrho, mas tus muaj kev ntseeg li cas los muaj, lub ncauj mas ntseeg, tab sis hauv lub siab xyov puas ntseeg. Ces hnub no ces kuv los thov xoj ces tag nrho ces tau kuv tus tub ntxawg na, kuv tus tub ntxawg wb koom ib lub siab. Kuv tus tub ntxawg tias, kuv tias yog lawv tias nej ntseeg Vajtswv lawm, muab koj coj kaw no es lawv ntes kuv cab mus kaw no ces kuv tus tub ntxawg puas kam nrog kuv mus? Kuv tus tub ntxawg tias mus. Mus ntawm lub qhov ncauj xwb los mus hauv lub siab no ces mus hauv lub siab. Mus txog tod lawv muab wb txiav caj dab ne, koj puas kam lawv txiav? Kam. Koj kam ntawm qhov ncauj xwb los kam hauv lub siab? Ces nws tias kam hauv lub siab tib si, lawv txiav koj lawm ces cia lawv txiav kuv thiab. Lawv txiav mas mob heev os no yog. Nws tias mob los wb ob leeg caj dab tu ib yam ces wb ob leeg tuag ib txhij no yom. Ces thaum nws hais ntawd ces nqa laib os, ces khob txhuv no ces nkag muab tus rawg no nkaug kiag rau hauv, muab tus pas no tsij kiag rau hauv no yom. Ces thaum uas muab tus pas no tso kiag tau rau hauv no ces nqa laib na. Ho nim no ntawm uas kuv tus Vaj Pov ces nws tias mus tab sis mas nws ho ua nws ntsoov ntsoov, kam kawg tab sis ua nws ntsoov ntsoov ntshai no ces nim no nkaug no ces nqa nyuaj kawg os, Vaj Pov na. Ces nim no tshuav tus Pov Hwm tsis tau los na, Pov Hwm tsis tau los. Ces kuv tus niam tsev ces nws hais tias nws yeej ntseeg tso tas ib puas tsav yam, tab sis mas nws tsis tau lees txhaum, nqa tsis laib li thiab. Thaum nws ho lees ces nws yeej yog neeg txhaum lawm, ces kuj ua nqa tau thiab no na. Ces thaum ntawd ces thiaj li nqa laib na. Ces yog tias peb txhaum, peb hais tias peb tsis txhaum li na, peb dag neeg peb dag laib, tab sis dag Vajtswv dag tsis laib. Piv ib yam li khob txhuv no, khob txhuv no yog kuv dag tias kuv ntseeg Vajtswv mas kuv ua haum siab, kuv ua haum neeg lub siab tshaj plaws. Lub sij hawm peb mus pe hawm Vajtswv mas kuv txawj thov Vajtswv tshaj plaws. Lub sij hawm peb mus qhia txog Tswv Yexus zaj mas kuv txawj qhia tshaj plaws. Tab sis kuv los txog tom no kuv lub siab xu dam rau hluas nkauj, kuv lub siab xu dam mus ua kev txhaum, kuv lub siab xu dam mus ua phaib, mus twv txiaj, mus haus yeeb, haus tshuaj, mus ua luam yeeb luam tshuaj, sim neej kuv los nkaug ib phav kiag, ib phav zaus kiag los khob txhuv no yeej nqa tsis laib sim neej na. Nqa tsis laib khob txhuv sim neej os. Muab tus rawg xwb na, nej siv tus rawg noj mov na, ces nej ntim, muab lub khob li lub no coj los ntim ib khob txhuv ces nej sim nkaug rau hauv es nqa na. Nqa tsis laib tuag nthi ib phav zaus, tab sis koj lees txim txo kev txhaum, koj txo koj tej nim no kev phem. Piv xam li kuv na, thaum xub kuv yeej nqa tsis laib os, kuv yuav piav txog kuv lub neej me ntsis rau nej. Piv txog hais tias Tswv Yexus yeej nim no nyob tsis laib hauv kuv lub siab, Vaj Ntsuj Plig nyob tsis laib hauv kuv lub siab. Kuv twb nkaug na, kuv nkaug tsib phav npaug, tsib phav zaus, kuv suav kiag tsib phav zaus, tsib phav teg kuv yeej nkaug rau hauv rho, rho ces tus pas rho hlo rho hlo xwb, yeej tsis yog nqa hlo li no li na, tsis muaj qhov nqa hlo no li na. Nkaug teg twg ces tsuas yog tshuaj rho hlo, tshuaj rho hlo no saud xwb na. Nkaug tseg teg twg los rho, tab sis thaum kuv npo rau Vajtswv, Vajtswv thiaj yog tus uas pab tau xwb, ces kuv nkaug kiag ces nqa hlo na yog. Thaum kuv lees kev txhaum tas Vajtswv thiaj pab tau xwb, yog li ntawd na ces kuv nkaug kiag nqa hlo na. Yog vim li cas ho nqa tau? Vim yog kuv muaj kev ntseeg, vim yog kuv lees kev txhaum, ces kuv lees tias kuv yeej tau deev lawv poj niam xwb, kuv yeej tau ua rau txim rau kuv tus poj niam lawm, kuv yeej tau deev lawv poj niam lawm tiag. Yog li ntawd txhua yam no yuav ua li cas Vajtswv yuav teb cas? Tswv Yexus teb tias koj tau deev lawv poj niam, koj tau rau txim rau koj poj niam, yuav rub kev tsim txom rau koj. Kuv yuav rau txim rau lawv tus poj niam, kuv yuav rub kev tsim txom rau koj. Mas ib hnub koj yuav lees, ib hnub koj txo ib qho, ib hnub koj daws ib qho, mas 10 hnub koj daws 10 qhov. 1000 hnub koj yuav daws 1000 qhov, 5000 hnub koj yuav daws kom tau 5000 qhov kom dhau. Mas thaum koj daws dhau qhov no mas seb koj puas mus txog tus ciam tom kawg. Thaum Vajtswv hais no rau kuv na, ces kuv thiaj li lees hais tias yog li ntawd kuv yeej tau yog tus neeg deev luag poj tham luag sev xwb tiag, kuv yeej tau tso no kuv poj kuv sev tseg tiag, ces kuv yeej yog neeg tsis dawb huv tiag. Thov kom Tswv Yexus zam xwb. Ces thaum Tswv Yexus zam, thaum Tswv Yexus zam lawm ces kuv los nkaug ces nqa hlo xwb thiab cov phooj ywg. Zoo nkaus ncav rho nyuaj kawg thiab los. Ua ntej thaum Tswv Yexus zam lawm yus los rho tus pas no rho nyuaj kawg thiab. Rho nyuaj kawg. Thaum Tswv Yexus zam rau yus los mas ncav rho nyuaj ua luaj li. Thaum Tswv Yexus tsis zam na, tus pas no mas nkaug tsawg teg rau hauv los yeej thauj hlo thauj hlo xwb tiag ne. Tseev nyob nyiam nkaus kom qab toj nrhua hauv los yeej thauj lawm os. Tab sis mas yog thaum uas Tswv Yexus zam kiag ne, qab hlo xwb tiag. Li no mas peb txoj kev ntseeg yuav tsum yuav ruaj khov. Ntseeg lawm yuav tsum tso kev txhaum tseg. Koj yog tus neeg ua zaub muag, ua dib muag, tu tej tsiaj tej txhu muag, koj yug tsiaj muag, yam tsis txhaum cai, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj. Ib yam li qhov koj cia siab rau Vajtswv, koj muab koj tus rawg nkaug tau koj khob txhuv nqa hlo na. Tab sis koj tsis muaj kev lees, koj tsis txo hwj chim, koj yuav nyiam dag neeg mas koj dag tau, tab koj dag Vajtswv koj dag tsis tau. Koj tias kuv twb tsis haus tshuaj los, kuv mas kuv yeej tsis haus tshuaj, kuv yog neeg ncaj ncees na, kuv yog neeg dawb huv na, kuv yog neeg zoo na. Sim neej koj los nkaug na, Vajtswv tsis pab koj mas, koj tus pas no mas yeej nkaug koj khob txhuv no mas nqa tsis laib ib sim neej li lauj. Txawm yuav hais cas los hais. Tab sis yog thaum koj paub tias yog li no mas yeej yog tshuav ib qho na, kuv yeej txhaum tab sis mas qhov ntawd yog qhov kuv nim no zais tsis xav pub kuv lub qe ntawd tawg coj mus rau neeg ntiaj teb paub no na. Ces thaum koj, es koj pheej zais qhov no xwb ces koj zais yam twg ces Vajtswv yuav zais yam ntawd saum ntuj ceeb tsheej no na yom. Mas Tswv Yexus yeej qhia meej hais tias yog nej zais yam twg ces nej Leej Txiv tus uas muaj sia nyob mus ib txhis yuav zais yam ntawd rau saum ntuj ceeb tsheej thiab na. Yog li ntawd ces thaum no ces yus tseem zais txoj kev yus ua phem ua qias ne, yus tseem zais txoj kev tias yus deev luag poj luag sev ntawd yus tsis lees na, yus tias kuv poj niam na, kuv deev kuv poj niam xwb na, kuv tsis tau deev lawv poj niam na. Ces Tswv Yexus, Vajtswv tsis pub koj nqa koj, Vajtswv tsis pub nqa hlo li. Vim li cas Vajtswv ho tsis pub nqa? Koj twb tsis ncaj na, koj tias yog koj deev koj poj niam na, tab sis Vajtswv tias twb tsis yog na, koj yeej deev lawv poj niam na no na. Neeg mas neeg tias yog kawg, peb twb pom nws deev nws poj niam kawg, neeg hais na, nws mas nws deev nws poj niam xwb. Tab sis Vaj Ntsujplig tias nws deev lawv poj niam no, peb yuav tsum lees kom tas, peb yuav tsum lees kom tas. Yog peb deev lawv poj niam peb yuav tsum qhia ncaj ncees tias peb deev lawv poj niam kawg. Peb deev lawv txiv, lawv tus txiv, peb yuav tsum qhia ncaj ncees tias peb yeej tau deev lawv tus txiv kawg, tsis yog peb tus. Mas tsis hais faij poj niam tsis hais faij txiv neej, peb yuav tsum muaj kev lees li no, nyias lees nyias faij os. Mas thaum no mas thaum peb lees li ntawd tas lawm, nws yuav ua li cas? Tswv Yexus, thaum ntawd Vaj Ntsujplig yuav nqis los, Vaj Ntsujplig yuav nqis los nyob rau hauv lub, rau hauv no. Thaum Vaj Ntsujplig nqis los lawm peb yuav hais yam Vaj Ntsujplig nqis los lawm ces peb yuav tsum hais tias no tso rau Vaj Ntsujplig ua tus kav. Ces thaum Vaj Ntsujplig kav kiag peb lub neej ces peb nkaug ces nws tsis zoo li ntawd na ne. Yog tias Vaj Ntsujplig tsis kav peb ces peb yuav nyiam nkaug kom lub qab no to los to lauj. Nqa tsis tau peb sim neej li. Tab sis yog tias hnub uas peb tias, Tswv Yexus, koj tib leeg xwb thiaj paub txhua yam, kuv dag tau neeg tab sis ntiaj teb, kuv dag tau neeg ntiaj teb, tab sis txoj kev kuv dag nws yog dab Ntxwg Nyoog lub hwj chim ntxias kuv dag, qhia kuv dag kuv thiaj tau ua neeg dag, ces kuv thiaj li poob kev txhaum rau lub ntiaj teb. Yog li ntawd, lub sij hawm no txhua yam no yog dab Ntxwg Nyoog quab yuam kuv ua xwb. Ces kuv lees thiab nim no hais tias kuv yeej yog neeg dag lawm. Tab sis txhua yam no thov koj zam lub txim thiab thov koj pab kuv, es thov koj tuav kuv tes, ces tsam no ces Tswv Yexus yuav tuav koj tes os. Thaum Tswv Yexus yuav tuav koj tes, Tswv Yexus hais tias, kuv tuav koj tes coj koj mus kom pom ntuj ceeb tsheej. Ces Tswv Yexus tuav kiag na. Thaum Tswv Yexus tuav kiag no ces, no, koj rho los rho nyuaj nyuaj kawg lawm. Thaum Tswv Yexus tuav kiag koj txhais tes lawm mas, koj nkaug kiag no rau hauv mas koj thau nyuaj kawg nkaus li. Thau nyuaj kawg nkaus li. Thaum Tswv Yexus tuav, koj nkaug rau hauv mas, Tswv Yexus tuav kiag mas koj tseem thau nyuaj thiab. Koj tsis muaj Tswv Yexus mas koj nkaug ces yeej tsis laib. Thaum koj tsis tso siab rau Tswv Yexus, leej twg yeej nkaug tsis laib, yeej rho tsis laib, yeej thau laib tas nrho xwb. Tab sis thaum koj tias kuv mas tso siab rau Vajtswv tib leeg xwb lauj, ces koj nkaug kiag rau ces nqa hlo. Koj tsis txhob xav dab tsi li, koj yeej xav yog li ntawd ces koj hais li ntawd, lub siab xav li ntawd ces nkaug ces los nkaus. Koj xav tias yeej muaj Vaj Ntsuj Plig rau hauv no na, ho thaum koj lub siab xav ywj vaj ywj hwj koj tseem mus tham ob peb qho tias, nim no koj tseem tham txog tias kuv qhov kev txhaum thaum ntawd, koj lub ncauj mas hais qhov zoo tab sis koj lub siab xav txog qhov tias thaum ntawd, nim no kuv mus deev lawv tus poj niam tod mas zoo li no no ces koj yeej, koj nkaug ces thau hlo xwb na, tsis tuav li na. Tab sis thaum koj tias, koj yeej tsis xav txog thaum koj tham txog Tswv Yexus zaj es koj yeej yog muaj Tswv Yexus nyob hauv, tham txog Vaj Ntsuj Plig zaj, muaj Vaj Ntsuj Plig nyob hauv xwb, tham Vajtswv zaj yeej yog Vajtswv nyob nrog koj xwb ces koj nkaug kiag tib teg ces koj nqa hlo no xwb na. Koj nkaug, koj rho hlo los ces koj nkaug kiag no los koj yeej, no, yog Vaj Ntsuj Plig nyob hauv kuv lub siab nkaus xwb no ces koj nkaug ces koj yeej ua rho, koj yeej ua nkaug kiag ces koj nqa hlo ces laib. Thaum koj mus tham txog qhov tias koj twb xav txog ib qho neeg phem phem li no, phem neeg no rau hauv na, ces koj twb mus tham txog ib qho neeg phem phem rau tej lawm ces koj los nkaug yeej tsis laib. Tab sis thaum koj los hais tias Vajtswv, thov koj zam qhov ntawd kuv muab xav phem phem no na, qhov ntawd mas tab tom kuv muab xav rau kuv siab tab sis thov koj zam lub txim pub rau kuv no ces, thaum no ces Vajtswv yuav zam na. Thaum no ces Vajtswv zam kiag rau koj lawm. Thaum no ces Vajtswv tab tom zam kiag rau koj lawm ces qhov phem phem uas koj xav rau koj lub siab ntawd plam kiag mus lawm ces thaum no ces Tswv Yexus tuav kiag koj txhais tes nqa hlo lawm. Ces qhov no yog ib qho uas kuv coj los qhia rau peb xwb, tus ntseeg Vajtswv los thov nej kawm, nej yuav tsum tau txo hwj chim ntxiv, nej yuav tsum tau thov Vajtswv ntxiv kom Vajtswv zam txim ntxiv. Yam nej zais, yam nej zais ntawd yog dab tsi? Yam nej zais ntawd yog yam uas nim no nej dag saum lub ntiaj teb no na, nej twb nyiag mus ua kev txhaum me ntsis, tab sis mas nej tseem pheej hais tias nim no peb ua nim no tsis txhaum. Es kuv tseem yog ib tug neeg uas, kuv tseem yog ib tug neeg uas tab tom ua nim no yog ib tug neeg txhaum, tab sis kuv pheej hais tias kuv ua tsis yog neeg txhaum li. Tab sis mas kuv tseem pheej nyiag ua luam tshuaj, kuv tseem nyiag nim no mus nrog lawv tawv txiaj, kuv tseem nyiag mus nrog lawv ua nim no ntaus phaib, yuav nyiaj tej no ces qhov ntawd ces yog ib qho uas nim no, qhov ntawd ces koj tsuas yog dag tau neeg ntiaj teb xwb, tab sis koj dag tsis deb Vajtswv, Vajtswv yog tus pom no ces koj nqa tsis deb koj na, koj yuav nqa tsis deb koj ib sim neej li. Ces kuv muab tham ib qho qub xwb, zoo nkaus li qhov qub xwb tab sis mas yog kuv muab tham tso tseg no es nej cov uas nim no xav paub los ho kawm txuas mus ntxiv na. Qhib Vaj Ntsuj lub koob na.